I muri aʻe te metua tāne Joseph, te tuaʻane Gilbert, teie te mau hōhoʻa pēni parau ia Évrard Chaussoy. 24 rahiraʻa turuhia e te hoa vahine. ʻUa pēni mai te oraraʻa nō te mau mahana atoʻa, tōna fenua Raʻiātea, te mau tapioi nā reira Pōrīnetia Farāni, e ia ʻo te henua ʻEnana. Rau te ʻū, rau te faito, tē nā ʻō ra ʻo Évrard, ʻia hiʻohia e au ra mea parai noa, teie rā, e ʻohi atu te tātararaʻa a te taʻata. Celui-là. ʻUa faʻaʻohipa vau i te rāveʻa pēni ʻo Kuto ʻia parauhia. ʻAita te manimani rima i faʻahōhoʻa pāpū maitaʻi. Tē rohi nei teie mau tāne tō rātou rima, terā tāʻu e au. Hōhoʻa i niʻa i te parau i mātāmua teie a Évrard, ʻua pēni i te 17 raʻa o te matahiti, nā Valérie Tiʻaʻau ra tāna faʻaʻiteʻiteraʻa, tē haʻapāpū nei e haʻanihi-au-hia. C'est le fait qu'il ait changé de technique. Tē vai ra te feiā hoʻo hōhoʻa pēni e tīaʻi ra te faʻaʻiteʻiteraʻa a Évrard Chaussoy. Hau atu, ʻua taui tāna raveraʻa ʻohipa, pāpū maitaʻi, e tāpapa mai rātou nō te hoʻo i te mau hōhoʻa pēni. Après, ils se précipitent aussi pour en avoir un. ʻAita te faʻaʻiteʻiteraʻa i haʻamata atu ra, ʻua riro te rahiraʻa o te hōhoʻa pēni, te faʻatau arofa, te iʻa nō te tairoto, nā reira, te vahine e tōna pāreu ʻuteʻute. Présenter cette exposition-là. Nā teie faʻaʻiteʻiteraʻa i tūraʻi iāʻu e tāmau te pēniraʻa hōhoʻa i niʻa i te parau ai. Parau mau nō teie taime, e ʻere i te mea pāpū roa, tē tiʻaturi nei rā vau, ʻia ʻite atu te feiā mātaʻitaʻi e parau rātou, nā Évrard Chaussoy teie hōhoʻa pēni. J'aime beaucoup son graphisme, sa touche, et les sujets, bien sûr, ça concerne la Polynésie, et chacun des sujets est vraiment très bien traité. ʻA tahi roa teie hoani ʻa ʻite ai te hōhoʻa pēni a Évrard Chaussoy. Ananahi te ʻāvariraʻa, e hope te faʻaʻiteʻiteraʻa i te 24 nō fepuare.